Miks on enamikus Tallinna linnaosades varguste arv suurenenud ja kuidas võidelda pikanäpumeestega? Eelkõige tasub pealinlastel silm peal hoida elumajade trepikodadel ja õuealadel. Kuigi Tallinnas on hetkel turiste väga vähe ja tundub, et pisivarguste arv on kahanenud, siis on nii mõnigi linnaosa, kus pikanäpumeeste tegevus on märkimisväärselt kasvanud. Varganeod on eelmisel aastal varasemast aktiivsemad olnud Haaberstis, Kesklinnas, Lasnamäel ja Mustamäel. Pikanäpumeeste meeliskohad on lahtiste ustega paigad. Kui uks on avatud ja varasselt sisse saab, on tema tööpäev lihtne. Kraasidest on tõusnud osa 3 korda, trepikodadest on 2 korda. Mida aga teha, et ennast varguse eest kaitsta? Varguste arv kohe väheneb, kui on kaamera, mingisugune andur, toas on nutiandur, nii et siis tasub investeerida. Sel suvel sattus varguse ohvriks Rene. Tema lapse jalgrattaga sõideti lukustatud garaasist minema. Oli see rannal külas ja lapsed panid ratta siis nii-öelda avalikusse garaasi seal maja alla. See garaasi uks käis küll lukus ja juhtus siis see, et 3 ratast oli, 2 ratast läinud. Rene andis politseisse avalduse. Tema naine postitas vargusest mitmesse Facebooki gruppi koos vaevatasu lubadusega. Kuigi ta ise arvas, et see on mõttetu tegevus, läks kõigest paar päeva, kui saabus rõõmusõnum. Tema lapse ratas on leitud. Juhtus nii, et ta läks Koplis poodi rattaga. Järsku vaatab, mingi võõras vend on ratta seljas. Siis ta jooksis õue loomulikult ja oli siis 2 inimest. Siis kodanik sai ühe mehe kätte nii-öelda. Lükkas ta ratta pealt pikali maha. See sai küll jooksu, aga ratas ei alles. Õnnelike juhuste kokkulangevusega jõudiski ratas omaniku kätte tagasi. Politsei registreeris möödunud aastal Tallinnas varavastaste kuritegude tõusu. Möödunud aastal oli siis varavastaste kuritegude arv mõnevõrra tõusnud võrreldes 2020 aastal. Et kokku oli siis registreeritud 5312 kuriteojuhtumit. Seega olge valvsad, hoidke oma esemed luku taga, võimalusel pange need video valve alla ja olge eriti hoolsad hoovides ja trepikodades. Jääpurikate ja libedusest tingitud kukkumiste tõttu satub aastas haiglasse 100 inimesi. Libeduse ohvril on õigus ka kopsakale hüvitisele, mida siiski kasutavad väga vähesed. Siin samal tänaval kukkus äsja üks naisterahvas ja me püüamegi nüüd vaadata, kuidas oleks võimalik libisemata minna selliste väikeste vahenditega mööda seda sama teed. No võtad ka muust, ma täna nii samitlusla. Talv toob lisaks lõbudele kaasa ka ohud, libeduse, jääpurikad ja lumekamakad, mis ähvardavalt jalakäijate kohal rippuvad. Mupo hoiab olukorral küll silma peal, aga olud muutuvad mitte üksnes päevade, vaid tundidega. Mis siin tänaval head on, on see, et katuse räästas ei ole jääpurikaid, mis on üsna tavapärane vana nii-öelda. Elan fondis just ja eriti siis, kui see on esimese Eesti aegne. Mis aga saab, kui inimesele purikas pähe kukub või ta ise libisedes luu murrab? Selgub, et inimesed tahavad hüvitist peamiselt autodele tekkinud kahju eest. Keskmine kahjutasu, mida sel talvel on makstud, on 1500 eurot auto kohta. Ainuüksi Ergo kindlustus on välja maksnud 50 000 eurot. Tegelikult on inimestega aga palju enam õnnetusi juhtunud kui autodega. Sellel aastal meil katustelt kukkunud lume ja jääga vigastusi ei ole olnud veel, aga libedusega kukkujaid on kokku 59. Olgu öelda, et eelmisel aastal oli need kokku 480. Mida peaks inimene ette võtma, et enda vigastuse eest kahjutasu nõuda? Kui selline kahju tekib, siis isikul on õigus esitada kahjuhüvitamise nõue konkreetselt selle ühistu vastu. Ja nüüd sõltub siis menetlusest. Kuidas kasse kahju välja mõistetakse või mõistete, siin on väga palju erinevaid asjaolusid, kas isik oleks pidanud ka ise olema hoolas ja nii edasi. Need jäägasid, mis mul käes on, maksid umbes 10 euri ja need, mis jalas, 5. Nendega käia oli päris hea, isegi jää ja lume peal pidasid väga hästi, aga ma ise eelistan siiski seda. Tallinnas Paldiski maanteel täna keskpäeval toimunud elumaja põlengus muutus 1 korter täiesti elamiskõlbmatuks. Uus ajutine eluase tuleb leida ka kõigile teistele majas elanud peredele. Täna keskpäeval Paldiski maante puitmajas tekkinud tulekahju levis erakordselt kiiresti muutes 1 korteri täielikult sööstunud ahervareks.
Tuli sai alguse siis teise korruse korterist number 8. Seal oli korteri tulekahju, tulelevikuga siis trepikotta ja pööningule. Ja hoones siis evakueeriti 5 inimest. Teiselt korruselt siis oli evakuatsioon võimatu trepikoja kaudu ja ta toodi siis alla tõmberedeli kaudu. Mis tulekahju põhjustas, ei ole veel teada, kuid kindel on, et kõik elanikud peavad ajutiselt välja kolima. Meile hetkel on teada andnud 4 pere, kes vajavad kiiresti ajutist elamispaika. Ja me oleme neile selle leidnud ja praegu esimesed kannatanud me viime ise ära ja teised, kas on päeval praegu oma tuttavate juures ja siis tulevad ajutisse elamispaika õhtuks. Tulelevik oli nii kiire, et päästa ei õnnestunud ülemise korruse korterist midagi. Vanades majades on see asi lihtsalt kiirem. Et siin pole nii palju tuleotsupaigaldisi ja ei oskagi öelda, kas tal oli töökorras suitsuandur. Siin korteri omanikud ütlesid, et õnnetus võib-olla ka hüüdis tulles, et võib-olla siin oli ka koridoris väga palju asju jätud maha, et mida räägivad meie päästetöötajad meile tegelikult ju kogu aeg, et inimesed vaadake, et koridorides ei oleks asju. Aasta on alanud päästetele kahjuks väga töiselt ja ohvritega. Üle Eesti on tulekahjudes hukkunud esimese 2 nädalaga 3 inimest. Tallinnas on olnud väljakutseid juba ligi 20. Peamised tuleõnnetuste põhjused on elektrisüsteemide rikked, toidu kõrbemine ja hooldamata küttesüsteemid. Üüratud elektriarved on tabanud paljusid pealinlasi. Kuigi nende hüvitamist on lähiajal võimalik taotleda, siis on mõistlik vaadata ka tuleviku suunas. Meie uurisime, kas päikesepaneelide paigaldamine Eesti elamutele on mõistlik. Elektri hind on ajanud inimeste harjad punaseks. Mina sain ka lõpuks oma arve kätte ja ma pole seda veel vaadanud, aga vaatame üle ja mis suune siis meil on. Lühiajalisi lahendusi on välja pakutud palju, kuid kas pikemas perspektiivis võib rohkem kasu olla päikesepaneelidest majade katusel? Väidetakse, et Eesti kliima päikesepaneele ei soosi. Reaalsuses on see pool tõde, sest päikesepaneelid toodavad elektrit päikese valgusest, mitte soojusest. Lisaks on paneelid jahedama ilmaga efektiivsemad, meie kahjuks räägivad lühikesed päevad ja paneelidele kogunev lumi. Rahalises mõttes nõustuvad kõik, kellega rääkisime, et tänaste elektrihindade juures tasub päikesepaneelide elamutele paigaldamine ennast ära 8-15 aastaga. Absoluutselt on mõtet, et kui me räägime keskmisest eramaja lahendusest, mis on 10-15 kilovatti, siis aastane võit tavalisele eratarbijale on ikkagi seal 1000-1500 eurot, olenevalt kui palju inimene suudab ise ära tarbida ja see on juba märkimisväärne siis kas lisatulu või sääst. 10 000 kilovatt-tundi aastas tootev lahendus läheb koos lisaseadmetega maksma umbes 13 000 eurot. Elektrit, mida ära ei tarbita, saab võrku müüa. Nõmmel asuvale Valdeku 116 korterelamule paigutati 2,5 aastat tagasi 25 kilovatti jagu päikesepaneele. Seda otsustati teha koos katuseremondiga. Palju pannakse teda valmis uute katuste peale, kus on pehmed katted ja pannakse sinna, tehakse ekstra alused, mille peale nad kõik pannakse, aga kuna meil oli katus veel tegemata, siis otsustasime, et paneme kohe selle kõva katuse konstruktsiooni peale kogu selle kinnituse ja siis katuse soojustus ja nii edasi. Jaak ütles, et päikesepaneelid katavad kõik ühistu vajadused. Need on ühiste ruumide valgustus, tsirkulatsiooni ja soojaveepumbad ja nii edasi. Korteriomanikud saavad kasu elektri ülejäägi müügist. Võiks öelda, et see annab meile 300 eurot kuus tulu terve ühistu peale. Siit edasi võime siis hakata arutama, kuhu see kulu jaotub, aga meil koguneb eelkõige remondifondi. Elanike nõusse saamine läks õnneks libedalt, sest Valdeku 116 majas on hea ühtehoidev kollektiiv. Tallinna linn on seadnud koalitsioonilepingus eesmärgiks, et linnaasutustes on kasutusel ainult roheline energia ja säästvad lahendused. Uued linnahooned rajatakse ligi nullenergia hoonetena ja munitsipaalasutuste hoonetele paigaldatakse päikesepaneelid. Elanike arv pealinnas kasvab, kuid linnatänavate läbilaskevõime on piiratud. Uued trammiliinid lahendaksid nii mõnegi probleemi. Ideid, millised võiksid olla uued trammiliinid, on mitmeid. Kõige käega katsutavam on hetkel Vanasadamasse kavandatud trammitee.
Kahe aasta pärast peaks valmima uus trammiühendus Tallinna lennujaama tulevase Rail Balticu terminali ja Vana Sadama vahel, mis teeks palju mugavamaks liikumise nii-öelda Tallinna õhu- ja merevärava vahel. Ka Vana Sadama piirkond, mis täna linnaruumiliselt üsna eraldatud, saaks hea süsti ala arendamisel. Planeeritud peatus sadamaalal tuleb A-terminali ette. Tavapäraselt läbi meie terminaalide aastas liigub 10 miljonit reisijat. Nüüd korona ajal muidugi need numbrid on tunduvalt väiksemad, aga sellegi poolest on siin üsna suured nii-öelda liikumised ja kui tekib sellest keskkonnasõbralike liikumisviise juurde, siis see on Tallinna sadamale oluline ja on oluline ka meie reisijatele. Tulevane Vana Sadama trammitee kulgeb lennujaamast mööda olemasolevat trammiliini Tartu maantel. Lahknevus toimub aga Maneesi ja Gonsiori tänava ristil, kus uus trammitee lõik keerab Gonsiori tänavale ning läheb seejärel juba pikki Laikma tänavat sadama suunas. Täna toimus viimane avalik arutelu Vana Sadama trammiliini projekteerimistingimuste osas ja pärast muudatuste elluviimist hakatakse projekti ka ette valmistama. Kui me mõtleme selle peale, et 30 aasta jooksul on Tallinnas juurde ehitud ainult üks väike trammiliini juba lennujaama, siis see peaks andma aimu sellest, et trammide planeerimine ongi väga ajamahukas ja selline pikaaegne tegevus. Ja see tõttu paralleelselt käibki meil mitme nagu plaani pidamine, mitme suuna planeerimine. Linnas on ka kaalumisel variantid pikendada olemasolevaid trammiliine Tondilt Järvekeskuseni, Koplist Pelgurannani, Kadriorust võiks tramm liikuda tulevikus Tallinna Haiglani. Samuti kaalut kahe uue Liivalaia ja Kalaranna trammiliini rajamist. Suure tõenäosusega peale sadama trammi me hakkame teostama kas Putuka välja trammiliini, kas Tallinna Haigla trammiliini või Järvekeskuse trammiliini, aga lõplikult need otsused võetakse vastu loodetavasti sellel suvel. Kas sõidate tihti trammiga? Jaa, väga. On mõni koht, kuhu võiks veel tramm viia Tallinna linnas? Oleks hea, kui Lasnamäel ka on trammi, sest tramm see väga rahul ja väga mugav transport. Sõltub inimesest, jah, mõni tarnuteks sõita Mustamäele võibolla trammiga, mina mitte. Plaanide kohaselt valmib uus trammitee lõik aastal 2024.